balay. Manipulipatan lang daw na tumatanggal ng tikas din eh. Gamitin na dito bay. Sa pulan da kanu damdama after lunch. Ano pa ya? Nagsakit ka? Pagbatay ka rin pagbagak-bakay. Magditi bagbatin. Kurang sa ti, sibog na to. Kurang si Bobo. Kurang sa ti, tubay to. Tubay to? Ang giraw, tubay to. Tubay tumanan. Gunay kagarot ilaan ka. A few moments later. Kaya ito. Ata titubay to. Kaya mo ta ipang urko kanya. Tubay. May araw ka rin! Magbubulong ka sa impyerno! Kaya nila yon? Titingnan natin ngayon, ha? Kung itong mga nag-workshop sa akin. Tama lang gaya, iti acting workshop. Kaya matataak. Animal ka! Mabulok ka di impyerno! Pagbis at turak magkay, praktise mamagday tayo. Animal ka! Mabulok ka di impyerno! Kaya ka, pagbis aktor ko naman. Ay, hindi na panunok ka. Praktise magkini. Bakit ka? Rumor ka ta. Praktise man ti acting skills ka. Pagbis aktor tayo, ikaw naman. Animal ka! Mabulok ka di impyerno! Animal ka! Mabulok ka di impyerno! Agtalaw ka! Awan iti sirsirbeng! Agtalaw ka ditoy! Ang kakayatin nga makita! Andirin naklatan nga kinanayon! Kinanayon laing ngayon nga kankansyawan dakdag iti babarakadak! Mabutil nga kano kanyam! Kinanayon latan nga sikat iti masursuraw! Panitnik at itata nga hanak nga mabuting kanyam! Animal ka? Manipod itata, haan nga si Kani ti masurok dito nga balay. Manipod itata, syakon iti hari dito nga balay. Animal ka? Manipod itata, awanan iti karkarbengan dito nga balay. Syak ti lalaki dito nga balay. Syak iti hari dito nga balay. Daita ti kinanayon mo nga tandandaanan. Animal ka? Numadim mo ti sumurot kanya, agtalaw ka dito nga balay. Animal ka? Anya tayo bagbagam? Ay, papraktisak lang ba kayo? Papraktisak lang ti acting skills ko. Na buyak gamin data acting workshop ni Ugi Diaz. Pagpraktisak lang ba kayo? Oo, practice kanya ulitam di imbagam. Kay sukay, ulitam. Praktisak lang. Ulitam. Ti kunak ba kayo? Animala. Mabulukak di impyernaw. Ulitam pa, dagi dito dumang imbagbagam. Pigsaam. Kunak ba kayo? Animala. Agtal na at taawan iti sirserbe. Pigsaam kunak. Kunak. Animala. Madik nga kayatin nga makita ti sarili. Dapay, dagi di bagbagam, nagado di imbagam tatay. Ulitam aming. Ti kunak. Animala. Sika ti kinanayon nga masurot dito'y balay. Ado pa'y timbagbagam. Dagi ta pangpanggapitan ti barbarkadam. Ado timbagbagam. Nabangbanggit mo ta barbarkadam. Ti kunak bakit animala. Ayos lang nga kansyawan nakdag iti barkada. Nga mabutengak iti asawa. Ken kunak animala. Gusto amin nga aramidim bakit maliak. Tapos ti kunak
si Kati Ari dito nga balay bakit haang nga siya. O tapos, Iso nga, ani maalaklat ta. Ti kunat, siya ti lalaki dito nga balay. Si Kati babae. Ngem si kalat ta ti masurot dito nga balay bakit. Iso nga, ani maalaklat ta. o, tapos, anapay ta nabangbanggit mo ako ng nga tandaan na. Pigsaam. Tapos, awan ti tantandaanan bakit. Siya ti kinanayon nga dati tantandaanan na. Ken si Kati kinanayon nga dapat masursurot dito yung nga balay bakit. Tumadik amo ti sumurot, ang pangalawaklatan. Ani malak nga talaga. Amin dagiti imbagam, aramidem di tabagim Nawatam? Aliman. Practice lang magka. Nagmalasay.